Zará sunnot notun aiyédde así, baáre foillé behétor. الحمد لله، الحمد لله الذي نزل القرآن على عبده، والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى في آية أخرى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احضروا المنبر، فحضرنا، فلما ارتقى درجة قال: آمين. فلما ارتقى الدرجة الثانية فقال: آمين. فلما ارتقى الدرجة الثالثة فقال: آمين. قلنا: يا رسول الله، لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه. قال: إن جبريل عليه الصلاة والسلام عرض لي فقال: بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له. قلت: آمين. فلما رقيت الثانية قال: بعد من ذكرت عنده ذكرك فلم يصلي عليك. فقلت: آمين. فلما رقيت الثالثة قال: بعد من أدرك أبويه الكبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. قلت: آمين. أما بعد، muhtaram hazirin, mor muazzaz ulamaye keram, o digar murubbiyane ezam, o baradarane Islam, o jawanane muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hono onorar samne ere hotá hoi fari de, e duror uggwá elomdar manúic no. Ar zaga ba zaga boyan ókkol goríyore, boyan gorí adot óiye de héndilla manúic no. Lakin añárar murubbi sáb, onorar mahallar imam sáb, tañí hukum goijjé, hukum man fura goríbolla buli onorar samne aigí. Onorar samne uggwá Kurane Kerimor ayat córif telawot goijjí. Ayat córifor torjuma gán hoiyaré lami zaiyum boi, somoi beci muktasor. Te cúru goríbar agottún Allah subhanahu wa ta'alar cúkuriya ada goríbolla buli sair. Zehetu Allah subhanahu wa ta'alaye añáráre ummotor fitinar zomanar mazé Ummotor fitinar zomana óile, óde keén ummotor fitinar zomana de añára Bangladecót aiccí de aijja 6 bosór, bolokor mazé uggwá maramari uddá no óilo. Óra hottú sodor asé de, íba hoddé hu, mas bisir de éçe, kela bisir de éçe, añára sob somoi tai honikka kelar duanot foijja diyóre matá façi diyé de no dekílam. Ummote fosador zomana buli hoiyére buli cúru mai ekka ki hoibo. Ummote fosador zomana mani ummotor mutuwajju, ummotor zehénor fikir, ummotor baf, ummotor sinta báfona, ahérotottún, jahannamor dhoñrottún, jonnotor arzuttún, Allar ebadotottún firiyóre duniyar aic o icrotor torof aigiyé de óile ummote fitinar zomana, kelar duanor mazé mariyóre matá façi diya no óibo. Fitina fosador din Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanat uddá tura bor accíl. Onora zano, Shabe Kodoror tayin emotto Allah subhanahu wa taala janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor kolbor mazé wohi dháli diye, dháli donor baade janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam Shabe Kodoror dhíkka ekkán kimoti raitore fai ummotor hañsé boyan goríbolla aiyédde somot manúic dúa hoijja diye, hoijja súrai loti loti Rosul sallallahu alaihi wasallamottún Cóbe Kodor hondin tayin mutayin gorí diyé de, dóri diyé de thaim foraiyé. Fosad hoijja. Ín e zomanat accíl, yián hoitó sair, dui ekka lamba zaito no sair. E manúic ólor mutuwajju, sinta báfana, kolbi taalluk duniyar uzu lagi giyói de, akérottú hoití aiyóre, en ekkán ummote fitnar, ummote fasador zomanar mazé murar bútore huru januar ókkol, dabbatul aros, wahashiyatul aros zire táke, endilla zagar mazé mosjid bañdiyóre Allar hamd sana goríballa, Allar gulami goríballa, Allah subhanahu wa taala ye añáráre mouka di diye añárar mazé. Allar hañsé uggúa beggúne kolbi taallukor sáñte cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Yar fore onorár hañsé uggúa Kuran Córifor ayat foijjí, tomó beci muktasor ibá ore kena gorí torjuma gán hoibo. Allah taala Kurane Korimor mazé formadde, "Kutiba alaikumus siyam." Tuáñrar uore Romzanor ruzare lekí diya giyé, ai furiza, tuáñrar ruzare foroz gorí diya giyé. Óde ruza ki? Ek mac mula, Romzan ruza hare hoó, Romzan hare hoó? Romzan hoó de, Romzanor logowi maina uzu tara buzíbo. Ibá Romzanottú mustak. Bazu fukahaye keram ókkole hoitó sádde Romzan ibá Romzanottú mustak. Romzan mani bilor gorom, sokto gorom. Ar bazu fukahaye keram ókkole hoitó sádde Romzan ibá Romzaunottú mustak. Romzaunor mani óilde ó zomin, ze zominor mazé bilor gorom foriyóre thakkara gorom ói giyé zomin, gorom zomin. Tó Romzanor Romzan hoó. Cónke manúic ól Allar hukum fura goronor mazé nizor nofsé saádde faní háibolla no hái táki, nofsé saádde hána háibolla no hái táki, nofsé saádde bibir hañsé zaibolla no zai táki, bordac gorá foré. Te bordac gorónor mazé gormi faida ói, e gormi híanor munasabot loi Romzun otóba Romzaunottú mustak óiyore Romzan buli Allah subhanahu wa taala nam raikké. Te Romzan córi, Romzan hare hoó córiyotor mazé, ruza hoó de. Suba sadek fozoror nomazor age, fozoror nomazor thaim góle de yían diloti bil góle foijjonto háfiya, bibir loi ham bistari gorá, inottú ruki rakonore ruza hoó de. Endilla gorí háfiya no gorí bibir dháke no zai ek mac táka foribó, tuáñrar uore añí foroz goijjí. Héen hoódde kutiba alaikumus siyam. Ó babbái, ek mac bóle keéngorí faribó? Dore dore giyói. Allah hoódde dora no foribó. Kama kutiba alal ladina min qablikum. Romzanor ruza tuáñrare diyé de, tuáñra mori no zaiba goi. Yar age yó ummot ól zin guzoijjé, ínoró añí ruza dórailam, tará ruza táki no more. Fukahaye keram ókkole lekér, Romzanor ruza ibá Hozorot Abba Azam Adam ala nabiyina alaihis salatu wassalam loti, e Sayyidul Anbiya, Khotmul Mursalin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana foijjonto fottí ek nobir ummot ókkolore ruza foroz goijjé Allah taalaye. Zehet bec kom, adot bec kom. Bec kom óileyo kintu ruza beggúnore diyé. Hozorot Nuh alaihis salatu wassalamore 30 ruza diyé. Hozorot Nuh alaihis salatu wassalamor zomanar mazé fottí macor mazé tinnó tinnó ruza dóra foitto. Endilla arek nobir mazé arek dilla, arek dilla ene ruza. E bazo nobire 40 dil dibo asé. Tóile ruza yián agor ummot ókkolore zendilla foroz goijjí, tuáñrare héndilla foroz gorá giyé de. Tó ruza hodún kiyólla diya foilló? Háfiya gorí din gom no lage de malla Allattún. Na. Sádaron one adde mui duniyar honó ham goittí yíanor ekkán goros uddecco táke. Ruzar ekkán hámaká uddecco táibo. Uddecco asé. Allah subhanahu wa taala e ruzar uddecco boyan gorí der. لعلكم تتقون، شاید کہ تم ڈرو، تقویٰ اختیار کرو۔ Allar dhor tuáñr kolbor mazé faida óibo Allah. Cúnke muhaddisine keram ókkole boyan gorédde, ek bosóror mazé 12 mac, 12 macor mazé Allah subhanahu wa taala mac ibá, Romzanor mac ibá, fura bosór Allare dhoraibálla bóliyore ibá training hísabe mac ibá diyé. Zeén niki military, fulic, fouj ókkol ziín loiyóre jong gora forer, larái gora forer, larái gore de fulic fiyada iínore age training de. Training or mazé zodi fakka zakka ói noóile zodi gile íba laráir moidanor mazé kélai faribó de. Tóile Romzanor mac yián fura bosór tokuwar sáñte tái faribálla training hísabe, course hísabe diyé de mac ibá. Tóile Romzan ottú de Allar dhor zodi kolbot golai no fari de óile gura bosór ar fua za fore. Ibá óilde Allah taalare dhoraibálla, Allah taalar dhor, tokuwa. Tokuwa hoóde ki? Tokuwa hoóde cirik kufer ín bad dibo dibo. Allah subhanahu wa taalar ma'murat, ziín ziín goittó hoiyé de ham asé, íinore gorí, ziín ziín sáitto hoiyé de ham asé, íinore bad di sáriyore zibon zabon gora, tar nam tokuwa. Te ayat córifor mazé tóile Allah taala ki hoiló? Tuáñrar uore Romzan córifor ruzare foroz gorí diya giyé, zendilla agor agor ummot ólore foroz gorí diya giyé, cáyed ke tuáñra dhoraibálla bóliyore. أياما معدودات, gura bosór dóra no foribó, goinna soinna hoógguwa din. Ibá óilde Romzan córif. Te ar uggwá ayat córifor mazé Allah subhanahu wa taalaye formaiye, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إلى آخر الآية. Lamba hoitám asé. Ayat córifor mazé Allah subhanahu wa taalaye Romzan macor mazé Kuran nazel goijjé. Yíanottún fukahaye keram ókkole beca beci nukta ókkol boyan goijjé de asé, ére bútore añí onoráre ekkán hoólla saidde, yían ki hoilé, Romzan ar Kurane Korim dinúar mazé somporko asé, taalluk asé. Romzan macor mazé Allah subhanahu wa taala Kuran córiforé nazel goijjé. Hoçé nazel goijjé? Baitul Mamurottún samaye duniya, lamar ziyán asman asé, híyanor mazé nazel goijjé. Ekebare gura Kuran nazel goijjé. Yíanottún lamar asmanor mazé 23 sala zindigi Rosul sallallahu alaihi wasallamor botadiri.